bono pressure na bwate yake irake na inche na iranire ekeroge kia West Mugrango 2027 nonde na kikubo bakonya watenga kemosi chiro bo deputy governor so chire kende injetini kwanda bo deputy governor nkebwe ko manyene ni nsaine kwa be governor lakini ekerenga kijira ikeyoko bo governor singoteba asebono kora no kwendra koros West Mugrango ira nasi yarenge oseira nari esina etigirete na ndi nyesu kimonwe motu mono ekiagero muchumbo ororo osadirie ese finyirwe egasi tuigwana ine egasi ya no kunya kurangeria abasikari rero yaikeire ase ngomuchumbo West Mugrango egende in history omuchumbo West Mugrango ase Kenya ngima ase omuchumbe atagenda akwanira abantu baje rasma twara abasikari kirabo saibere West Mugrango tagukwana no so bo tabwatiba basikari tuigwana na abantu amine igotiga tubwaterane togende mutuga tagete gusaba na ende tubwaterane una efamily yomugusi onyogo womugusi butakeire nengakie ebi chikabira chinde bisakubinde moroje yabekaniramo moroje munabibekanita ngoja gukora bire okugamba they are doing their own conversation tuigwana na abantu baminto na intwe igona ari kuboria abantu baminto na intu yaikira engaki tugwenerete gochamo kuna abagusi tobekanamo tokore a conversation yaitu nyuma twabere tukubwatisie bisakubinde twabibeko obugambi kero basoire obugambi bebo mugusinga nakorete ki nare ngororo ese serikali yaita ya 2022 nintu twaje bekororo bono igantu chiete tonyore shairi yaitu twatagere muno mugusi omogere mata twabwatisiri twakure nere myaka yonsi iga ekeranyorete birugo bya serikali taityo mugusi no enekemo tuigwana ine paka nonye Timothy Bosire riroba ibamu ngainete nganko bwatoro bo minister omusikori akaenda akagura chisuti konye gati tabe kuchobi ngoro yanyore kanete ngamba korete ngamo chorete kona kitoko boringa inkyo kungainira omuntu agure suti naende to mwaribaga tuchego na tebire twakwanye nabarai twatebire nga 2027 kuna toko genda rasma tobe united kuno mugusi na ende toko ba united under Fred Okengo Njoma nyene twakorire bikaranso no musiko yo Fred Matiang'i December twakorete gikaranso January twakwana nere na ende twigwana nirenga ubunegesa kukyo mugusi itoko bekanamo na intu asego ikeren serikali eri ya igoro na intu to negotiate engaki eria yo mugusi ari korwegese rigochisi ko bono yakoreki na intu to isane ko gambe enseje taiboigo oise ko rank leadership asa abantu bagambire enseje igoko nyo mugusi ne ari ubwate erieta ekere engaki Fred abaria uru Muigai Kenyatta amutigireta amamraka tagamba buya toko bwatana irindegera 2027 twa neri agatato naende korakwanania esengenchunga asemiaka ekariko bange bere nenu society ebere nenus tinda atoka irindegere ukwanira na gusegotitanye birengere dina abantu baminto anene esengencho nabeirare neringa na inche nabwate bintu byane nare okora ekemo kiabo after chikura chiaerete kaina gasoi skuru gokora masters ibono gana kodire ande nanyora ngene renga kiri bagari atokire erindegere turate bani birengereri igyakabere ande ekero chikura chiaerete umuchumbo munyaka ira chikura nere buyakora amwe bibaga erindegere nera arakorera abantu baitegasi tekorekana buya ekero chikura chikwera naende mwanza gukuna mabarai bachorire muiko bai baga bakoregasi igo inere sababu ya nyarire kumbeka are kidogo n'abantu lakini rende no konye kindare ukwana tore n'abantu gucicanye birengereri tigankwane roborai wa West Mugrango ekero naringe West Mugranga twabwateranete n'abantu asogokora egasi yawo asensemo yobwaga chwe skuru cheto twakorete asensemo yokubeka chistima twabegete
na ende gwikrango mwerio rito gochukwera obisi twakorete sabe ye chistima asange sana tugakora Bungoris tugakora Nyangena tugakora Girigiri tugakora Nyaigesa tugakora Rangenyo amona sanda ange egi ya minute nga yari gocha kobongwira na ndobis chisemi chingocha kubeka twarenge chistima lakini okuminkori nga pakekero konya twakorire gasi iyo na ende ya ikirenga n'ekibesa cyari kubeku chistima kibekwe umuchumbo itochore tusitimo gaka taranyara gusuma erindegere chistima iki kibeku abantu baito bado bakorera stima mbabwati na enda se myaka yebere nenusu karakobeta tabero obisi hasta yestima yabekiwe no ene kitaya na begete weta erindegere konyora security y'abantu kuna Rangenyo tukabeka ari Nyamire stage tukabeka Shivering tukabeka Konate tukabeka Kibirigo tukabeka Miruka chistima iki cyonsi kirimete erebwo mu chumbe igabweneta abwatira ne county erindegere ko make sure nga chistima cyungwa kanu kire kipil aseripego koru yako rudipea erindegere abantu banyare konyora chistima eyo yonsi gerimete amache twarimete weta tukarema amache utanyore tukarema amache Nyaigesa tukarema amache Ramba tukarema amache Ikonge Busamara wa umbu adia na mange ayande twarimete tukabika Chisola na tebu chipambu chiasarigete chiawenete korosiwa erindegera amache ayakwe abantu banywa amache gasinjanya okorwa egesima gioka geokora egasi bono iga nekianya mwitreko ekitwarimete na kiakonya abantu asenga kiyega yegurugura yaringe chipasa lyo botutukani bwabero gorobo besana twai wa angeti wikisa tuchichi aitire ekaro muchumba abutabantu baye kurwobisi agotebanga nabwo batutukania gose baenda bakabacha chibesa chipasari lakini nabarumba atebanga umuchumbe amona barayi bandi kurwobisi yaye na ubari kubwatira n'irindegere gosari chipasari asinga kijane na betororo ntuchiti korakana bututukani ubwe chibesa asesemo y'chipasari ya nyare kanire gose yamanye kanire ngabono iga chibesa icyare gosoka cyagenda kisukuru gete cy'abantu bakibwati gucyororo bairiranira gucibesa icyo bari abana mbare gosoma narora noena ebijana bya chensi umutandao ibabwatie ekora ikinde yae tuchibesa chibesa cy'ipasari bakagibwate karo bagibwati abakanda bakanyora chibesa cyasi cyatiete taikora iki yarenge ne saipa kevu yarenge chibesa cyarwetu kikanda kikasokera ibu chikora iki kire gukirogora burabu ase chibesa kikosokera igonjira ari kuburi umuchumbe nga chibesa ai bukie serikali cyarenge kinyinge sana ekaro na arengo visitu ari kwa wa milioni 137 milioni 137 137 million ekaro umuchumbe baswa ero West Mugirango gekonyora karibu milioni 200 nechi pesa chikurwa se chipasa lia wichirange 64 million ande yeti abantu ba West Mugirango mbai konyora bese echo ibago firi chifom mbai konyora bese echo nkiri gotara igonje nari kubugoria abantu ba West Mugirango bai mukeigoro konyora chipasari ne haki yabo erindegera babodie chibese chinga chigocha na intubuna twachire bono iga rasima na intutumubekere pressure erindegere explain y'abantu baito chibese iki cyose pichiko ru national government nka ikigocha chipara cheto moroje bunakire obu odigererie parerie eremumbu arie koru bonyunyu yanda paka sironga igo yachie kare muneke ragita egakeiwa techietie bekuno no morom embura igego tu abantu bakwama ogende para nere koru kwa Kibirigo kiambere yanda gusoka mutagara rugoro epare igi yaremwa baada ya miaka 3 kurunaka rweto obisijanya kuremwa ibaga yari ko beko morom igo yabegetwe ekebuse bantu mbayigweta yasareti gumono paka none abantu bagotumeke pare yibago tebanga umuchumbe no nyati gete pare ritaje saria erindegaraje tige buna yarenge kyagera ngweta barenge